mae'n griff a wneud gwahaniaeth y mywydau y disgyblion yma. Mae'n ysbrydoli disgyblion, mae'n creu perthynas gyda disgyblion. Ac I fi, mae hwnna wirioneddol yn sefyll allan. Mae'n anwyl, mae'n gefnogol, mae'n frwdfrydig. Mae o isio iddyn nhw ennill yn chwaraeon. Mae Mr Arfon wedi annog mwy o ferched mwy iddyn ni I chwarae rygbi. A mae o'n rili dda yn trefnu gemau iddyn ni. Mae oed yn angerddol. Mae eisiau gweld ni llwyddo yn y dosbarth.